alofo maofa pe le sisili ese o le tua. Le alofo le mawai o le tua mo lo soifua mo lo ola o lea wa tātou wheiloa iai i le nei tae au pa ia. O te whata alofa mo o wha wheiloa i atu i lo o tau mamanu. Sā ma whai ngā. Ai mei se le tāpo inga mau i a te oele Etena Fou. Greetings, and I welcome you into the house of the Lord today as we prepare for worship. Excuse the warm and the heat inside of our sanctuary, but that does not stop us or seize us from worshiping our Almighty God. God is good and all the time. God is awesome. Let's tell everybody. Tatu tapua ia tu le tua le swafo le tua te male alo ma le anganga pa ia. O le tangata e pei o le mutia o naso, e pei o le funga o le vao, e whapea foi o na funga mai o ia. A o le alofo le li mai le vavau lava lea, e o i le whaavavau i e mātatau i a te ia. From everlasting to everlasting, the Lord's love is with those who fear him, and his righteousness is with their children, with those who keep his covenant and remember to obey his precepts. Let us pray. We are partakers of thy everlasting love, which have thrusted us into the beauty of this Sabbath day, a day in which we all rejoice and be glad in it. Our triune God, who is holy and whole, reconfirm that all will be well with the presence of your Holy Spirit abiding in us today. As we uplift praises to thy name, Jesus, may it result in endless blessings for your children. O lo'o malupu ipuia I mātou I lo walofa mutumutu vale. Wa ala I ona mātou lu fale manuia I lo paia ma lo mamalu. E tāpua I la wafio le tua silisili e se. Alofo mawina mo I mātou le mautinoa o lo'o Toto I lo wanganga paia. E maua I le loto tele e whauawai le nei sauninga I la wafio. Le tua o le e Malepeai o mātou loto, whaafafonga mai la mātou tatalo, e ala ia Yesu Keriso le ali I whaola, wa ai oi ma vala au atuai nei. Amene, ma amene. Soifua manguia, no fionga le, te fono wane au I no fionga le ti akono to ina no tanga luenga. Me se foi la rata mai foi la fionga le ti akono te tai o le nu mal pulenga. Ia le mawatu le vava iatu lo tatu fatasi foi ma le sunga le foi launga pio. Soifua manguia ia te ole uso. Ta pa le swafa. Me se foi o tatu matua pensione ma tatu uma. Ia o mawhai na maau mai le tae au le tāpua ingo le tua. Lua tasi ma lau whai pese. Langi mai se vi inga mo le tua. Pese valus fulmartasi. Ua saunia le au whai pese.
Kaya au mangingo. Ba ia le kalesia o le asidia iau mawalunga. Ba ia kausi e kai fongo. Pui whakalenga kai ki a kongo. Ia e wha me melo ia i tamato ina mo e Etena Fou. O ke olo whakung whakalo whakul kako e kalesia lingika iau. O mai masang. Mai se fo ingisi o whainka ko whaikapo inga whakas. Lingika iau le kala i le asisinga. O loo mawalunga pia. Leanga leima le alofa kako kama langi. Tamato ina. Matfatua manofo yalo. Sa asia fo ile au whenga renga ko kofi o le kua. O loo manguia i le lofo maleanga leo le kua. Sa asia ka mam ki ngā makua. Maise ka ki ngā makua. Maise le ki a kongo ya tutele male ainga. Kia o loku mau leanga leo le kua. Sa asia kai fongo. O lo malosi kai fongo. E maise le laura wa fongo. Sa asia le kai ki a kongo. Nele uko e faa. Awalong malosi pe o le aiko. Asia fo ia fionga ki a kongo mo la kua mainga. O lo ku mau pe leanga leo le kua. Lea se wha lele ngā fulu at kala lele ngai ka iau la ka kufia ngai mkako. Anu malimanga o le kua pa u se whaku lele lele. Ia o kala ia lea se singa ngai ka iau. Manguia kele ka kusauninga. E le swafo i su Keriso. Amen. Whafkai mo le whekalainga. Sa wanga i lawa fionga ki a kongo mali e le whanongolongo le leita e au tāla anga. O le ngā ruenga i o tō mamanu. E ui lawana lo fia i tātou i le malanga o le maliu maleoti. Na wha leo mai fo e nisi pa i o leo whi ngā ruenga. Ia o whanau o nei tinata la wauna tātou mafuta. Ia e peitai wa le whapenaina le liwa i tau. That's life in general. Ai o le mori mau e peo na tō lau ino lo manuia le lau te lengo le kalesia. O lo longona foi le loto whawawau le fionga le teite fono. Ia ono le tu ua foi son tu fine pele le mafutanga. Le ea sisi o i tātou e le o so tai ma le maliu. To fuuma i tātou ma wha le velave le leiwa i tau. A le mali o upua le li. To reassure ai fo mai o mai. Mai o tō uma ma avenga. I o tō o mai i a te au. O te leto e senia. Ai o te whaamamatu. I will make it bearable. O ana na whina whai ei fo i le ngā luenga o le au leo leo. Na taitai ala le au tala vauma le au ngasa. Ai whai le au tala o le. I'm not surprised, but I glorify you, O God. O le tatalo i le mana onga na taitai ai mātou le prestene le au tala vauma. Na ia sina teimi umi na tala noi le mata upu o le asafo. My God, we ask that you please grant Etena Fou a musician to help in your ministry. Sa lilo i manatu le atatu mafuta i le neita e au ma le sunga i amperosa veni. O te leo whai atu la e te sau e whaipese. But it's just God surrounding us in our prayers. O le mele i fuafuaina, ai leo o tātou whilo ai. Ai me se foi o tātou tau ainga, ai me se foi so tina matua ia moli, ia ma o tō uma, vi ia le tua. Come, let us go give God what's rightfully and what he truly deserves. It's his praises. Tātou tatalo. O siri ofe le se unga, se wa e fo i whanua lau whata maswali. Sa mātou vau ese, sa mātou taape, ai taape lava o nuu o poto poto. O fua wa aia ia wa iaile nei tai au, wa mawalu ngai ne tua tala i manu. Wa mātou wha leo atu au vi inga ma sa whiwhinga i le anganga, ua wha malia ina. A wa manu malolo wa lofa i le mea nei. Ioe, e ui ana langona le whaavavau ma le loto. Ua whaatu mulia le tua i le whanonoa. Ai whaafutai tama. A wai te tonu fo i o maliu ma tunga mau ma le oti. E te whaivavenga ai mo i mātou.
E te whailo manino te le tu ula fo ia pe tau mamau mai mātou. Au mātou whea ngai ma whita ma tu ngā o le ola. Tā la pui pui o le nei tae au. Maali e le tō laulaunga le tua lau au whaingaluenga i ti a koni. E tala o le mori mau. Au le soi fua malolo ina o lo e tau sia yo a au lofa. Lo mātou wala o le upumoni o lo la matia. O lo mātou sanga i ma le fili ma na au i aso ma te mi uma. Ai wha auta i le nei tae au e wha moe file muina le tua. Tala o le tae au lo o manuiha. Mai a o na maunga titele. Se i pa i o na maunga iti. Whaafta i le tua i le nei awano o maua. Wale ngata i le soifua ma malu mai o le kale sia Etena Fou. A o Samoa. O le ua mātou mafuta ma lau au whainga luenga. Au whainga luenga whailaunga ma o ao. Ia i mei se ai foi le tua o lau whanau lea. Mai lo mātou tina matua leo lo tu ua isa mātou atunu unei. Se i o lava i alo ma whanau o lo o asiasi mai. O fua wa aia i o lo walofa le mawai. Ai mei se o lo whaafafonga ina wa mātou tarutalonga. E leo au whaatasi le nu. Tō tele i mātou le tua o lo o. Au atuai le wha moe moe o aiga. Tā pua i ngase o e pele. Ia i mei se ai foi o tūlanga ma wha anavelave wha sino i tutono o ainga mawhale. Ai ta māta li tono lo tūmua i tutusa o mai mātou i le nei tai au. I le pule au au lo walofa ma lo tausinga. Whaaftai mo Etena Fou ma lo na misiona. I o i lava na mātativa i mātou le tua. Ai lea lava lo o tau masusua peo mātou ipu i lo walofa whasoa. Whaaftai le whaunga ina ma le amana ia ino la mātou vai vai. Ia vai ma le imaina lo finangalo i so seala. Whaaftai ta māmo le nāwa yasu o mau. Fatu ainga sa ngafa ma le tangata. Le atina engo fale ma ainga ma whanau i lona tausinga. Ai sila mai le nei tae au. Ua whamalia ina i mātou. I lo walofa tuli loa. Tama, e le lava i le tūla lea po le nei aso. E mātou sula ina ai ma tau atu au vi inga. Ai, naona e sila. Ma whaitau mai le tua waafe atu i lau paia ma lau sili ese sa mātou tau langa i le whaaftai. Le ngā luenga o le anganga o au waafionga le tua o le masino le tele o lau whaasoa ua tai ai o mātou tumuae i lau whaaloalo ua mawalunga. Au le sili o nā tau langa ma lau foai o lo walo pele o Yesu Keriso. Ua mawhai ai ona mātou a ngai luma. Yesu Keriso, ua le tānu mia i mātou i whita matu ngā o le ola. Yesu Keriso, ua mātou lotu te tele ai le tua i whasangai. I so se pōpua ngā o lo ori mai. A wawa uma, na ta tanu e ia le tua e ala i lona toi tū manu malo. I le oti ma le tunga mau. O la mātou lea lava manu malo. I fili mana au. Tama, angele lei mai le nei au fia. Whamanuia i le nei potuputonga. Wana mātou wafe mai, se i utu vai. O le upumoni lava le nā. Wana mātou o mai le nei tae au mata pua i lau fia ono le fia whai manuia. Le lingi, sa saa, whaasoa mai lo mamalu le tua mo i mātou. Ia utu pupu ina fale ma a ai le tua o lo alala ma lātou papa a au ai. O fea le tua i le nei tala whaatai le tua lo salala wai mātou. Ia iai lo wanga le lei ma u whamanuianga ia sautau rasa sautua lasi. Anga le lei le tua i le nei e kāle sia ma lona whatau waa. O lau au whainga luenga te tofi. Ai meisi o ulu mataitai o le vaenga ma le lala. Ia ma le tino atoa o le Etena Fou. Tama, ua mātou ofo atu. Ina iaise au ngā mo lau ngā luenga ma lau finangalo. Ai au wala mai aiso mātou manuia. Ta iulu ta iala pēla ua fio la mātou sāwalinga.
Sau se teimi o la mātou ta ape le tua. Ia inisio tau ainga le tua matotino le nei mafutanga la tu ua I mātou. Ono le wha moe moe o ainga. Ia lātou whalau whaatasi ma lau while mu. Au mātou tā pua I foi ma lau wanga le nei. Sau se mālamas ma se aso. Ia mātou to e wheilo ai ai. Mātou ta tālo le tua o whaia le marolonga mātou whanau. Ta pena pea wale tau sanga fau o lo loma. Au ngā foi le marolonga pupo u le tua sa ili ai manatu. Whaasili ai le malosi. Ai toi tapa lava le tua I le fatu lo to toe mātua ma ainga ma ulotu. Ia whapena na tāpasai nai o latu wala. Mātou ta tālo le tua nisi o lo ngāna rui le nei tai au. Ia I le vela si o le tai au ma le la. Alo whangia ma manutia I lato. Le to tele wa le mawhaiuna ma au mai. Ono le soifua le tua wa le ato to le manosi. Wa si ngata le tua le manosi ma le ola I le nei vaitau. Wa fatu tu ngata I foi ma le mato au nanga I la wa fio. Tama ia leo ina o mato maftianga. Fa ngase ina le tua o ngase ngase. Wa to I lalo ai lo mato malosi le nei vaitau. Mana tua tama whanau le na welele. O fea o iai le tua I tuli manu e fio le nei lalo langi. Whamanuia ia Etena Fou ma ona tangata. Anga le leia Samoa I se sae ma sifo. I ona sa ilinga le tua. Tiute ma whaiva wha le malo. Wha le no uma le afio anga a o le tu malo le tua. Ai sili ai kampani ma e ka le sia le tua. Wha vai me uma I lau fio. La lafo le wha maoni ma tuli vai la vai ia te oe. E tō mai ai lau pule ma lau wha sinoala. God, we come to you today because we were here for a purpose. You didn't create this day and this hour of worship by accident because you don't make mistakes. But we come that you shed not only your blessings, but you grant us the favor so we may walk tall and assured in life that all is well, for that you are on our side. Strengthen our faith, bless our homes, capture our children's lives. Give them back to you, O Lord, so they may see the light that you continue to give each and every day of our lives. We ask, O Lord, bless this congregation. Bless the community of Samoa at large. Bless all the children throughout the world. We are living in a dying and decaying world, O Lord, but may you shed your light into our darkness and reassure us that you will never forsake us in times such as these. Le tuo amatu tartalonga ia. Sau se teimi le liua wafionga a oai mai. Whaatonu mai. Manino I le whaalongo. Ma ia mātou whaunga I le tatau. Mātou whaamaulalo ma whaato ese. O se manga sala. Ia moe mangalo me uma I le tafue. O le satau. O le mātou tatalo lea. E ala tu ia Yesu Keriso. Lo mātou alii. Malo mātou whaola. Amene.
Tātou tu vi atu le pese selau fitu, selau sifunu marfitu. Selau sifunu marfitu o le veinga I le tua. Ole tusi fitfilia mai whengenga tuai silane. Ile tusi o kenese le mtau pue wha. Ole amata mai le ta whaitau mai le whaipumomua se o atu le lima. Our Old Testament passage for today is taken from the first book of the Bible, Genesis chapter 4. Yeah, we will read responsibly from verse 1 to verse 5. We will be taking it from our Samoan Bible. Whaafonga mai le la fiong pa ia o le tātou watua. Wailoe a tamula na va o Eva, o na toa ilea o ia o na whanau mai ilea e ia o kaino, o ia whapea ne foi, wa o maua le tangata mai le rii. Wa o ina atoa o aso, ona watu ai lea e kaino o le fua o le whanua o le taulanga i le li.
Malepeai po lima. Tusai foi ma le whaasolonga le tusi whaita waso le kalesia. Ia lo tātou iai pēr le tusi o Eperu. Eperu lo na matau po eiva. Ana atoe whaawau mai le tā whaitau mai le se fulu ma le tasi. Se e o atu i le lua se fulu ma le walu. E le lei le tātou whaitau mai le sutasi se i whaangata i le se fulu ma le whaa. Ona toi si ai le lua se fulu tolu i a tau le lua se fulu ma le walu. E Peru, i tau poeiva, sutasi, sulfa, toi si ai le whaitau i le lua se fulu ma le tolu i a whaangata mai le lua se fulu ma le walu. A o Keriso, mai ua maliu mai, o leo staulanga sili i mea le lei o aulia, wa uiane i le fale whai, e sili ona le lei, ma ona ato toa, e le whaia e lima, o lona winga e le whaia wha le lalo langi nei. Awa a whai o le toto o le povi poa, ma oti ma le lefu lefu o le povi whawhine ta anoa, o sau atu wai e waleanga. E whapa i e nai e o i le whapa maina o le tino. O le mea le sa te tau wai o na whapa maina o whaatusa o mea o i le langi i ia mea. A o mea wha le langi lava e wha mamaina i taulanga e sili o na lelei i ia mea. Ai le ina ia watu so o ia e ia mataulanga. E pei o lo staulanga sili o no watu i le mea pa ia i le tausanga ma le tausanga ma le toto ese. Pei o le tōwhia fo i mo tangata i e tasi lo lātou oti ai muli ale o le whamsinonga. When Christ came as a high priest of the good things that are already here, he went through the greater and more perfect tabernacle that is not man-made, that is to say, not a part of this creation. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood, having obtained eternal redemption. The blood of goats and bulls and the ashes of a heifer sprinkled on those who are ceremonially unclean sanctify them so that they are outwardly clean. How much more then will the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself unblemished to God, cleanse our conscience from acts that leads to death, so that we may serve the living God. So Christ, once sanctified, wants to take away the sins of many people, and he will appear a second time, not to bear sin, but to bring salvation to those who are waiting for him. Upoleola.
we get the concept of blood being mentioned numerous times in our scripture. Ia tonu le autu foi leo le tai au. A o tatu a ngai le savalinga le nei vai so fou a matalia. O le tatalo le leoa. A nganga pa iai. Fa hilo mai. Fa tonu mai. Fa so mai. Ia mato fa ngaina nei upu. Ia wale fa moe moe mo a tai au. Ia ila o fio pe le viinga ma le fa manu. Le fa ne tanga nei se ia o lava i le fa vavau. Amene. E tu sai foi male, le ngā ruenga o le, tu se whaita waso. Fo mai le manu lau timo oe ma o le nei tai au, o le Toto Keriso, the blood of Christ. O te whiwha o ngaina se funu ma le lua, i le tusi leo Eperu, le mata upo eiva, tu e wha fonga tasi mai se o whaite wina. Mai ona ulu wha tasi atuai lea o ia i te tono le mepa ia. E le ma le toto o le oti, po o le tamai povi, but a o lona lava toto. Wana maua le tongi ola wha avavau, mo i tātou. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood, thus obtaining eternal redemption. We've been gone for 2 weeks because of church duties. Ai longona pele anganga fifia. Le anganga whaaftai le kalesia tāpuai. Malo le tawata i le paio le kalesia. Ia me sei foi Samoa wau whanga poto i le leitai au. E tu mau pea le anganga vivi i le tu o le ola. Ono olana tau singa le mawai mo oe maua. Mai ale amatanga se pa ia le nei tu lao le aso. O lo televave mai pea lo na lofa i le liu. Ma o lo o tu mau pea mo oe mau se i o lava i le whaavavau. The love of God. Le lofa sa ili o le li. Ma lo na lofa la veai. O te manatu. O le wa o ai fariseu. I le ola fou wana ia foa i mai mo oe mao mai tātou umma ma le lalolangi a le o tātou sa i mao mali e. E peo na tātou whaitawina ma na whaalongolongo i a fionga le tua i lona tō laulawina. E le o toi pōla se lilo i lo o tō sila fia o le anganga lo o whaautu wa i le mata upo le so. O le alea, the blood, le Toto Keriso. E tofusia umai tātou ma interpretations. We define the blood of Christ in our own definitions. But I like to share with you because there was a yeile mele na fufua ma yeile toto lea. O le toto na amata mea mai i le ola wa ofo ina atoa. Ma nei ia upo le tātou tu spesi se lau ni masfun marfitu fa maia, ma ia avela wola i au ngā, le li ie i au fe au, ia avea waso lo totoe e vi i aila wa fio. Ma faufaunga le tu spesi. O lo pua ina atu i le longona nau. Ine i au ngā le ola. I au ngā le ola mo le li. O le taulanga fau lea. E a fui le ola, ua fia ofo inatu. Le ngata na o le ofo inatu, ai ua ia ofo inatu mo le lii, ine ia vi ia i o ia. Ioe, e leo se taulanga ia fua mai i polo inga matu la fono, ia po o se taulanga ua whaatino e ana i le toto manufasi le ai, e peona tau sisi ma tau si mai le whengainga tuai. Ai o le taulanga fau, mai o le taulanga fau ma le wha moe fau e ati mai te tonu. Mai na wha ma ite mai le loto. E a fua mai le loto ua le leima a totoa. Mai le purity o le conscience o le tangata e mama. Le loto ua wha tuatua ma tali tonu i le tu no le tua. Ia i mesi o lana wha o le tanga.
offering. Taulanga. Le ofo atu. O le upule le taulanga e. O lisi le upu tāua i le Samoa. O se mea o masani e le atunu. E atangia ailo na whaiva o le ola le e ofo atu. Ma o se sauninga na fua mai lava i ona po le whenga tuai. Ia e peo na tāua mai le mafuanga na masase i la uso le o kaino ma apelu. Ina ua maule taulanga le tama la titi o apelu. Le na osi le tama i mamoe. O le uluai tama le o lana lafu. Peo na utou si le fia kaino, on the other hand, he was selective. E le i tu waise importance mo se fata ua. Wa le taulia ia te ia le sa ili mai o le mea sili ma le atotoa ave mo le li a o le ala wa le mea na tau atu ailo na lima o lena a mai e ave mo le tua. That is the danger of offering. The danger of tauranga. O le fili o lau mea fai. O le fili ina o au mea ave. Tātou te le whai tauranga ia tau na o se mea i longa ai no. A ia ofo a toa ma le loto, that's the beginning point, the epicenter, the reason why we do it. Whai ma le loto mama. O le winga o le manatu, so se tauranga e ofo atu mo le tua. Ia whai ma le loto le lei. Whai ma le loto wa mama. Ia ofo atu ma le loto ato tua. Ma na ia le wha ngā solongo le lalo langi. Sila le tua i le masani le sawai. Le anga sala e whai le tangata. Ia a mai rola ia ma le toto le mamoe ina ia wha mamai o na sala ia. Ia and it was like they were okay. Ko elu loko whai lang sala. Ia ko a mai rola ia le toto le mamoe to e whai atua i le wha mamai. It was like a never-ending process. It became redundant over and over in the killing and the slaying of these poor animals. Why? Because of man. Ona yai leo le tofala inga Yesu. This needs to be stopped. Taufi tutu le whainga se se na sawai. Ai ole a ia whaia le whinangalo lo na tua. Ave se ailo meia na saumamua. Ai le se ito amata fou I se tae fou. You know, we have here in our New Testament passage, we have our Christ, our Lord and our Savior. He's fulfilling of all of God's promises that was in the Old Testament. We have here Jesus sacrificing his own blood. He didn't go look for a lamb's blood to slay him and bring him on our behalf, but he sacrificed his own blood for our sins. What is more is that the sacrifice of Christ now means that there is no need for any other sacrifices. We don't need to do this, what they brought from the Old Testament. This is the one for all sacrifice. He has appeared once for all at the culmination of all ages and genders of the world. And he sacrificed himself so our sins may be cleansed. The phrase once for all, if you take something home, take that with you. The once for all is worth learning, repeating, storing away in our minds, in our hearts, and talk about it and share about it in your lives. Why? Because Christ's sacrifice was once. He did it one time. Was more than efficient. There was no need for any other sacrifice of any kind. For that all has been done and paid by our Christ on that cross where his blood was shed. The implications of this is huge, people. Samoa, the world, this is huge. This is huge. It means that we must come to him. Some of us we're here with him, but you know what?
That's what it means. It's just for us just to come to him. Come to him in faith and be saved. There is no other way. There is no other route. His sacrifice is once for all, and it also means that we do not need to perform anything else in order to be saved. Lewa uma, o lewa tapena, o lewa saunia. Why? Because his sacrifice for us was sufficient. And that, my friends, is that why we need to be grateful. We still have our clutterness in lives. We still have our enemies in lives. But this is why he came to do this. So he can clarify and clean us all from all the negativities that were surrounding us. For mai le upo le tatou matua ona ulu whaatasi ai lea o ia I to tonu le mea pa ia le whale whtawhai. E le sauma se toto le oti ia po le tamai povi. Ai na sauma lona toto. For mai ea ua maua I le tatou ngiola e whaavavau. He didn't enter by the means of the bloods of goats and calves, but he entered the most holy place just one time, once and for all, by his own blood, obtaining eternal redemption. Le taulanga, e lei faifua. Ao le taulanga na te pena mai e Yesu I te tonu le loto. E lei foaifua. Ao le taulanga e tasi ma le afe na afuafua mai te tonu o lona wha moe moe. I te tonu le loto ua fuati e ifo ia whaile finangalo le tua. Le loto ua mu, le loto ua tamu suasue I le lofa, le wha moe moe o le taulanga e tasi. Ina ia le toi ai lava se isi taulanga I toi whaia. Le mamalu e lau fia ma le au whaafafonga ma le au whaatutuai le nei tai au. O le tala le nao le toto Yesu. E lei whaifua. E lei malingi fua. E wana ta pena Yesu le tulanga. Ia tonu oi ma ia mamama sao I ta ua. It's interesting in life because even the Christians think they're all holy and for Yamato, a so-called clergyman, we all think we know it all, we have it all. But in all true reality, we don't. We're walking dead men pena yele for tau upumalon whainga. But we live in a life that's surrounded by evil. We live in a world that is surrounded by death, sins. This is the world we live in today, people. It's dark and cloudy. We can't see nothing. It's ugly and it's imperfect. There's no beauty in it. But that's the world that's dying today and that we are abiding and living in it. But this is us. Pure. Atotoha. We have our flaws, but we're still trying. I'm going to say why there. But in our langi le le feeling on aulo. Si o mia I tau. O to I lalo I tato. And we come just like them. O tato to I lalo popo pe o le lalo langi lo ia nei. Fumai o po Keriso. Ma hai ale tau mafutanga o ni e tango fia I le ipu. O lau toto le nei. O lau toto le nei na whaamalingi ina ia maua lo soifua. O lau toto le nei na whaasausauna ina ia whaamangalo ina ma whaamamaina oi ma. The blood of Christ. He came with a purpose. And the purpose was to cleanse us.
the world that is dying, and that we have perished along with it. I for mai olona Toto. Na toi foi ai ta ue le atuanga. See, we live in a world that whatever we come now, because it was a once and for all sacrifice. Ele mawhai lava na toi suia le malo sima le mamana o le toto leli. Ele suia lo vai po lo wang sala. A wao le taulanga I tasi mafe umana tapena masaunia. That's the story of the blood of Christ. It was the blood for you and I, so that we may have life and have it in its abundance. Na fio mai na whaasa tauina no o lawe le tunga mau. Ai wha mai o lona toi tu. Ia toi wha mauti no ai tāua. I lona toto. Ua vai sau sauina ai tātou mo tātou leo. Se lau whaas fu ma leo no.
telina. O le ala leo le tulai. Ta maara tongi maa leo le whanau le ni tai au. Ia mamana pea ma whanau teleina le ngānuenga ma tāla ia Yesu Keriso. O le ala leo wa mātu whita uranga ia maamu le ngāwenga. Alofa ngia le tua ia tō mai lau whakaia. Ai a wina mai lau whakaia mo i nā tūno o Samia. Ola o ia nā nā tuaina mātu whenga te uranga. Amen. Morning, church. Morning, church. Na sila le payo le kalisio wa mamai funga la au. Pamaile pese sa langi e lofa Yesu ya te oe. Wa mele sia le fale. Au le lofa le tua lo tu mau pea mo e ma. Manatu lea, o te le toe whala lanu ina le tai au. A wāua pa ia ma mamalu. O leua ngoto i loto ma ai ma whinangalo le whiau le tai au. Pe ina ma nama ina lana wauna to ina. Whamalo whaftai e Etena Fou, whamalo losi. O mai masani. O leua i whale nisio. O Samoa, alau whainga luenga le tua leoi, tātou mafuta ma sunga le, ia pio, sunga Eperu, malo, e mese tina matua mnis, o Samoa ma whaio na awhio mai matala mai au, tātou whaita ulanga whatasi le tua, e mese foi le whafonganga Samoa lunga peu lea, e vela sia, e lau ele, o Las Vegas. An leo la whātua ma leo la ngā lua i le tua. Leo moli mawina le tai au nei vi ia la leanga leo le tua. Tu mau ia te ia le vi inga nei maso umai o le whāvavau. Hai liu se tau talanga la usunga le toina le nei tai au. Sa whapeti a kono la tatu se i whilei malulu. Leanga ua leanga le tatu ea. Whapesunga le toina. Whawau pēr le tātou ngā luenga i nei whale. Whamalo whaftai toina. Whamalo le to whawha le tua. Lui tau e pēr le ola whatu tua le tātou nuku. Whe au tāua ua moli le nei asu. A tonu ai. Whalo ina le tua la sunga. Ia wale tā oso tātou nuku ma le wholaunga le whaingo fia. Tātou moli mawina le whaingatā le vevela. A whela la ngā iai le tātou nu. A leua. E whala i au le nei aso. Mātou te talu. Tāle sia ma tā mau potu. E maua pēle. E o loa mai le tua. E tumu. Tau susua. I lingi ana whamulianga. Ia wala sunga le toina ma le whatua ma le ngā luenga. Tātau mate pe o whea iai. Wa sa ua le ngā luenga. Pe au langa wale, pe au tātangata. Ia le lofo le tua leu tātou wheloi. E malai o Etena Fou. Ma lo ngā lue. Ma lofo lau. Ia wafuntanga sa whenga iai. Leo toi taliu mai manuia. Ia ngā leile tua. Tumu pele utu whalenganga, ia ulua matua, ia wāra ngā luenga tātou whenga iai. Nuia tātou wō, me masani o ainga, whai ona tātou waile nei asu, anga le leile tua. Nuia ia Etena Fou, aso foi ma se teimi tua i tātou ole. Tātou tamato ina, te akonto ina ma whatua, anga leile tua i, fufuanga la whenga iai. Ia pai pele nganga o le tua, ia awale le whaingofie ia ono pelenga o ainga. Via foilanga leo le tua lewa
o i whale le tina malolo, sa whengai mamai o le tino, ia anga leile tua. Manuia le nei aso mona fufuanga, whātai. Whātai le. Leo o ato le nu, ta mao le nu mo le tātu sauninga le nei tai au. E au tula i atu no tātu forfolanga. Me se foi o tātu la flafonga moro. Tau foa i nei vai tau me se le yaso. Tau singa o tātu ngā luenga o ngā solo mai pēna i o tātu ainga. Ti o li su sue, lima se lau tā la, polea i Tofaeono, e lua se lau lima se fulu tā la, ainga whai me so Tofaeono toru se lau. Fia wa ai Sherman se lau tā la, Rowena mo li se lau tā la, whaatai. Afe lua se lau lima se fulu nisi, un whai foi na lafo mo le nei tae au wale tau singa ngā ruenga, rwa whenga iei mana i o tātu mātua ngā ruenga. O le tātu taulanga lau leo le aso nafi lima se fulu lima tā la, lima se fulu lima tā la. Tātu sene, o le tomato ina e lau Tofaeono e lua se lau tā la, Toni na utala se lau tā la, mapusua sa uvao lima se fulu tā la, a se folasa ri tā au lima se fulu tā la, telefono po ti mamae to se lau toru se fulu tā la, o ne tau talatu, toru se fulu tā la, tu i auto lua vasa, wha se fulu tā la. I lau tu mua maluia, wha se fulu tā la, lo tasi tu tele, lua se fulu tā la. To iwa tui nei, lua se furu tā la, Keleksinga Tango, lua se furu tā la, Jerome Salefua, lua se furu tā la, Pete Solia, lua se furu tā la, Taewa Mua, Tofaeono, lua se furu tā la, Tinanga Luenga, Doris Tofaeono, lima se furu tā la. Taina lutu fui maono mat whanau lima se fulu tā la, lila vanu lua vasa, lima tā la, malani lua vasa e lima tā la, mana tua le li lua vasa e lima tā la. Sarpina pulu mat whanau tolu se fulu tā la, whaatupunuu, Malepeai Tofaeono e lima se fulu tā la. Ailao Junior e lua se fulu tā la, Victoria Tofaeono e lua se fulu tā la. Jasmine Faulalo se fulu tā la, Anderson Laiafa se fulu tā la, Janela Shaopo PPU se fulu lima tā la. Tātou tamaro, tātou mafuta, whailaunga ia pio paulu, ono se fulu tā la, whaafitai. Naomi Whanga e lua se fulu tā la, Melody Saleapanga, lua se fulu tā la, whaafitai. William Perosa, lua se fulu tā la, whaafitai. Rowena Moli, lua se fulu tā la. Caroline Snyder, lima se fulu tā la, whaafitai. Malia Whauatea, lua se fulu tā la. Maleka Wei, lua se fulu tā la. Tony Simeatu, lua se fulu tā la. Afe, lua se lau, varu se fulu tātou sena le aso nei whaafitai. Ia alo ngā solo mai pēr le anga leo tātou tau ainga le war tātou sairinga pe ona. Ia tātou family night mo te atu, ia le fua maua maile. Tōru se lau tā la le. Tātou ta māmalolo ia Tony na utala, whaafitai mo tātou family night. Ia, pau ia nei, la flafonga, la nganga la lau lau, whaafitai, whaafitai tele lima foa, mo ngā ruenga le atua. Tele lava ia fuafuanga ne vai tau, ala vai lava tō wanga le lei, era tō foa i whamanuia tele le atua ele. Tamau ainga sa. Nei forfolanga tātou fono, ka le sia, ia pia mai tātou sauninga. Ia masalo e, te fitu nai po feth, whai po tua tātou haar, pe tātou whaau pei. Ia, a enis fuafuanga vai for tātou putini, mo whasolonga nei vai aso. Manuia tele ia, fuafuanga toi o nei aso, pa i o le atua, pa manuia le atua nei o tātou aingo tātou mafuta, ia meso tātou matua, ma lau tele o tātou ka le sia i fuafuanga nei vai aso, malolo atu whaftai. E popo e foi le tau fia wale tūlanga o le soifua maloloina. E malu au I fale foi le ka le sia se fai unga sa fai ane leila. Ia o te tau fi la vai au le vevela po le
malulungia ia o loo mafuta mai pea le alofo le tua e whaafingofia i mea uma whaafutai le mamalu la inga ti akono ia whai o le ngā luenga o le soifua maloloino le kalesia ma le tala oto le asisinga ai peo na iei le nei tae au peo lo oto sila ma o va ai mai i le mātungo fia o le fale sa ta pena lava le mamalu la aiga ti akono i lona ato lava ia te mao aiga i anga le leile tua ia whapena na tui taui tala i whaitau le tua i la oto au nanga ia teia e ala i le tofi mao lunga ma le taua loa i le angango le whaafutai lau sunga tui tele ma le au whaipese ma lo whaafutai e ui lava le toa ngau ia o lo tau ma whaipeo le taua le na a wao le tātou taua i le malo lo tātou se vaiaso e tātou ta pena lava moa sāpati o ma lava whaila au whailotu luma i nei ia o i tātou foi ma le tātou ngā luenga tau ave ia tau ini alofa ngia le tua tali mai le tātou tstalo e peo na tātou mamoli matuli vai ia te ia se tātou whaipese ina ia whaato aile ngā luenga ia ale au whaipese o le Etena Fou whaafutai le mamanu le kalesia ia wafoi le tausinga o i maua whai le nawa yaso o tua na ia le oto e tau ia fo i maua le leita e au ia wafoi le taulanga o le alofa e mamoli atu ai foi ma le mawha afteitele lau a fionga le te teifono ma le paia o le kalesia wa le po fea le mea maangai ma malangai ia e moli atu wa le fsoswani ma le alofa anga le kalesia ia mafonotanga ia masauninga ia na mao e whai e mawhana i pele loto ma le ngona i pele anganga whaafutai i le tua a wao lea vaenga o lo o tō tautua le i le tua o la o tō aunanga le i le tua ai mātuni vae ma tatalo i le tua e au le tamau ainga ma le sosia ma le manuia ia whape nāna to e whaaifo mai langi so swani mai ma whaatoa ina o la o tō taulanga ia e peona o tō saunia ma le mawai ma le whaatau waa anga le leile tua i le neiva yaso e le tele se tala na wala lomi atu le whaanga salonga ia tātou te muli tai ai ai a mai ale tātou fono ia a inga ia lautongia mo le asosale o mamua tātou family Sunday wha muli mai fia whai se tātou ngā luenga ia wale mamalu le au fia i le tātou tāpo inga le asosa o mamua mana tuale le tātou tina matua ia whau ma ua tala e to luas ina i o na aloa ua wha maloloina e le matuitui o le ti ngā o le to e sea o whanau ia e le whaingofia mo matua ai mese o le soifua o matua mana tua re tātou tina matua ia whau ia ai mese ai tātou uma lo o a fia i le malanga le maliu ma le oti ia leo ina i tātou le file mu o le tua manuia le neiva yaso mana la vasinga anga le leile tua le fauta ape atu o wafe au mga luenga ia i mese o talanga vai lo fea ngai pea ma oto ia lo tau sia pea i maua i lumo le tua e ala le tatalo manuia Etena Fou anga le leile tua mwha unga ina pea lo oto soifua ia wale wha lau te leina lo na tala whaatai i lona misiona i le nei tala whaatai o veikisi lo tātou whainu wai ai o la au whai ua le tātou sauninga le tatalo ta mā aone i tau ma maolo walofa mai mātou. O le wau tu vai ma le mātou mauti noa ma tau ave, le o le toto lava o lau o fio le toto na tia e mai te tonu o loto ma fatu. O le na mafu ai na ofu atu wai le soifua ma le ola o lo walo pele o Yesu, o le wa mātou ma wai le ola. Mātou tatalo le tua i le neiva yaso, le o le atalalua le maftanga, mātou ma lau o fio. Ia tu mau mai i mātou ma lau whana uma i le larolangi. O lou lava manuia ma le file mu le tua lo mātou tamā. Le alofa sutulilo o Yesu Keriso le mātou whaola. A o le maftanga whai pēr ma lou lava nganga pa ia. Nei māsa uma se io i le whavavau lava. Amene.